Nous allons maintenant nous intéresser au positionnement flottant. Positionnement flottant permet de placer des divs à l'intérieur d'autres divs de manière à ce que les contenus viennent l'un à côté de l'autre. J'ai repris l'exemple de tout à l'heure ici avec la div verte, la div bleue et la div rose qui sont ici représentées. La div verte contient la div rose, la div bleue. Elle contient également un paragraphe ici et chacune des deux divs contient également un paragraphe. Au niveau CSS, j'ai mis des fonds de couleur et un padding à la div verte, histoire que l'on voit les différents éléments. Les espaces ici et là sont générés par les paragraphes. Tentons de mettre pour notre div rose un attribut de largeur. Voilà. Ma div maintenant prend une largeur de 200 pixels et vous voyez qu'elle utilise quand même malgré tout toute la largeur. La div est bloquée là, mais elle fait un retour à la ligne après. Du coup, la div bleue vient se positionner après. Si je vais ajouter ici maintenant le fait que cette div flotte, et je vais dire qu'elle flotte à gauche. Donc quand on dit flotte gauche, ça veut dire qu'elle est ancrée à gauche. Donc float left. Et si j'actualise, vous voyez, la div bleue est venue se placer à droite et le contenu de la div verte aussi. Elle est toujours dans la div verte. Mais vous voyez que la div verte ne calcule plus du tout sa taille par rapport à la div rose. Donc là, c'est un flottement à gauche. J'aurais pu faire un flottement à droite. Donc voilà le résultat. Je pouvais même m'amuser à faire un float left sur la div rose et mettre le même genre d'argument, le même genre de règle ici avec un float right cette fois à la div bleue. Et vous voyez la div bleue est venue s'ancrer à droite, la div rose ancrée à gauche, les deux flottent, donc le contenu de la div verte est bien entre les deux. Il y a un petit problème de marge, là il faudrait qu'on ajuste un peu les marges, mais globalement ça fonctionne. Maintenant on constate que c'est pas très joli parce que la div verte ne s'est pas adaptée au contenu. Ou si je mettais une nouvelle div ici, je pourrais peut-être mettre une nouvelle div que je vais appeler footer, texte dedans, et on va voir où elle vient se placer. Vous voyez qu'elle est venue se placer ici. Évidemment, elle tient compte du flottant ici, de la div rose et de la div bleue. Ce qui va m'intéresser, c'est de faire en sorte que la div verte vienne se terminer en dessous de la div bleue et de la div rose. Ça sera en l'occurrence en dessous de la div rose. Donc pour ça, je vais ajouter dans la div ici, dans la div verte, je vais ajouter une div que j'appelle clear. Vous verrez pourquoi. Et je ne mets pas de contenu dedans. Voilà, sans effet sur le contenu de mon texte. Et maintenant, je vais ici lui dire pour la div clear, donc dièse clear, j'utilise la propriété clear et je peux essayer ici de lui dire par exemple un clear left. Non, je vais d'abord commencer par le right, il sera plus parlant. Voilà. Et ça veut dire ici, à partir de cette div clear, tu ne tiens plus compte du flottant à droite. Vous voyez? Ma div clear ici, si je vais voir, je ne sais pas si j'arrive à examiner l'élément, est-ce qu'on arrive à voir la div verte, la div clear. Évidemment, il n'y a rien dedans, mais j'ai juste à aller mettre un petit texte. Là, vous voyez la div clear, elle est venue se mettre ici en bas, on la voit bien là. Alors là, évidemment, maintenant, j'arrive pas, je vais agrandir comme ça. Là, voilà. Là, on voit qu'elle vient en dessous de la div bleue. Dès que la div verte serait plus assez grande, ben cette clear fait qu'elle vient se positionner en dessous de la bleue. Alors, j'ai utilisé l'argument right, j'aurais pu utiliser l'argument left, et là, avec l'argument left, si je fais comme ça, vous voyez qu'elle vient se positionner ici en dessous de la div rose, puisqu'elle a attendu, elle est allée en dessous du positionnement float left. L'idéal, ça serait de dire float both, comme ceci. Puis là, celle-là, elle vient se positionner en dessous de tout ce qui est flottant. C'est-à-dire qu'elle met fin aux propriétés flottantes, si on veut. Alors, ça ne change rien dans mon exemple, mais si j'allais maintenant dans ma div bleue
rajouter un paragraphe afin qu'elle devienne plus grande que la rose. Vous voyez, ma div verte, elle continue de s'agrandir grâce à cette div clear ici. Je vais réduire ça. Là, voilà, comme ça. Maintenant, vous allez me dire, qu'est-ce qui se passe si tout d'un coup, il y avait plus de paragraphes dans la verte? Eh bien, ça viendrait aussi, je vais en mettre, je pense, 3 ou 4 pour arriver à la hauteur nécessaire. Voilà, vous voyez que ça suit bien la hauteur de la div. Donc, en dessous d'un élément flottant, très souvent, on va ajouter un élément clear. J'aurais pu être un peu plus propre ici en disant clear, en disant class, clear, puisque comme ça, je pourrais l'utiliser à d'autres reprises dans ma page. Et puis ici, je mets le point clear, comme ceci. Voilà. Et ça signifie la fin des éléments. Voilà pour le positionnement flottant.